Mae o'n gallu bod yn anodd yn dydi, mae'n gallu bod yn flinedig, ond dwi rili yn gweld o fel braint mwyaf y byd cael bod yn riant i'n genod i. Yn syml iawn, mae pwll eang o blant yn aros yn does, ac er mwyn gallu cyrraedd anghenion y plant yna, dyn ni angen trio cael gymaint o bobl o gefndiroedd gwahanol ar gael, dwi'n meddwl. Mae hwnna'n ateb rili syml mewn ffordd. Cael yr pobl iawn i'r plant. Dyna beth o'n i'n deud hefyd, achos mae yna gymaint o, fel ti'n deud, mae yna gymaint anghenion gyda. A mae gwahanol pobl efo gwahanol sgiliau dyna'r gair. Pawb yn dod yn rhywbeth gwahanol at mwrdd yn dydyn. A gyda ni gyd yn hanes yn hyn yn does, a pethau sydd wedi digwydd allan yn bywyd yn ni sy'n rhoi sgiliau i ni, neu pethau dyn ni wedi mynd drwodd, dyn ni'n gallu uniaethu i ryw raddau, neu... Dwi'n cofio nhw'n deud, dwi'n gwybod os nath nhw'n deud pan nath chi ar eich diwrnod hyfforddiant chi, fod nath nhw dangos yn ei faint o mabwysiadwyr oedd wedi cofrestru gyda nhw yn US, a faint o plant oedd yn aros, a wedyn oedd nhw fatha, bydych chi'n meddwl am y niferoedd yma, a nath y cwestiwn cael ei gofyn pam fod yna cyn gymaint o mabwysiadwyr dal a cyn gymaint o plant dal, ac oedd nhw'n deud y pwynt adeg hynny, achos dydy'r pobl yma ddim y rhieni cywir ar gyfer anghenion y plant yma, felly dyn ni angen mwy ohono chi, mwyn cael mwy o pobl sydd yn falle fwy o ffit well i'r plant yna, yn lle jyst roi nhw, achos dyn ddim jyst am mabwysiadu, jyst cael nhw allan a cael nhw mewn i teuluoedd, obviously that's what we want, ond dim just, newch chi, you'll do the job. Mae yna proses does, a da ni wedi sôn chydig bach am y matcho'r proses yna, felly mae'n bwysig cael fwy yn does. Fi'n credu mae lot o pobl, mae dal mythau mas yna, o dan cwpwl o pynciau, dim just ffordd traddodiadol, ond falle bod pobl dal yn meddwl bod yn hoiw, bod nhw'n ffili mabwysiadu. Fi'n gwybod mae'r neges yn ddiweddar amdano'r bod yn trans a pethau fel yna, bod dim hawl dyn nhw mabwysiadu, ond nid na'r sefyllfa efe. So mae fe just really cael... y neges mas. Y neges mas bod unrhyw un gallu gwneud cais am mabwysiadu. Dim ond cwpl o pethau fi'n credu sy'n stopio chi rhag wneud yr inquiry yn y lle cyntaf. A gallai'r person na fod y person iawn, gyda'r skillset iawn neu'r plant sy'n aros. A mae'n lot o bobl falle meddwl fod nhw'n gorau cael the nucleus, family yn barod, fod nhw'n gorau bod mewn partneriaeth gyda rhywun, ond actually, os da chi'n sengl, a da chi efo'r sgiliau ar lle i gallu neud o, go for it, Oes na yn eich meddyliau chi rhyw rhwystrau sy'n atal mabwysiadwyr mwy amrywiol rhag dod ymlaen? Fi'n credu mae lot o fe i wneud gyda mythau fe. Mae nhw'n meddwl bod nhw'n ffili mabwysiadu achos... Wedi clywed straeon o pobl sydd wedi cael ei... Lot o'r amser mae pobl yn meddwl fod pobl sydd ddim wedi cael ei derbyn falle oherwydd rheswm, ond mwy na thebyg mae am rheswm hollol wahanol i fwy wneud o fatha safeguarding neu pethau eraill. Ond dyna di'r ffocus, a ti'n clywed hynna, mae'n reit i ffwrdd, dydy? Dwi'n meddwl yn rhannol hefyd, mae o'n mynd yn llai o beth, ond mewn cymdeithas, da ni'n arfer gweld yn dydan teulu, mam, dad, 2 blant, ac dwi'n meddwl mae'n hawdd disgyn mewn i'r trap o feddwl, wel dyna be maen nhw'n edrych am, maen nhw'n edrych am y teulu perffaith, o be ydi teulu perffaith, fel ti'n deud rwan, dwi'n meddwl am ysgol o genod, ac o fewn o dosbarth mae gen rhywun sydd efo 2 dad, a rhywun sydd efo mam, stepmam, dad, pob math o bethau cael ei dweud gen nain y taid neu be bynnag, a mae cymdeithas yn mwy eang rwan yn dydi. So dwi'n meddwl gobeithio wrth i bobl weld mwy o deuluoedd gwahanol,
bydd hwnna'n dod ar myth na i lawr gobeithio. Ie. A i fod yn deg, pan cyn o'n i wedi mynd trwy'r proses, wedys i credu mewn un o'r darnau arall, bod rhwystred y fi mabwysiadu, ond dim ond teimladau fi oedd hwnna, dim bod o'n i'n gwybod, o'n i'n ymwybodol bod fi gallu mabwysiadu, ond oedd jyst y teimlad o beth bydde pobl yn meddwl, a stwff fel yna, so yna beth oedd y rhwystrau i fi, ond weles i ffrind fi di mabwysiadu twins yn credu oedd e, a weles i fe ar Facebook, a oedd e jyst yn meddwl, right, okay, ma' hwnna'n ffain, priodon ni, oedd hwnna'n ffain, dim problemau o bobl. So oedd e jyst fi'n gorfeddwl pethau, a so yna ffordd yn deithio ni mewn i fe wedyn. So fel rhwystrau fi hefyd, falle bod pobl eraill yn meddwl yr un peth, twad. Mae hwn, sy'n ni'n gallu neithio fe hwnna rili, o ran, ti'n meddwl, wel, mae'r plant ma wedi bod drwy gymaint yn barod, ydyn nhw'n rili angen sefyllfa arall sy'n neud nhw'n wahanol, ond ar yr un pryd, argen, dyn ni'n caru'r genod na. So maen nhw'n cael gymaint o gariad ganddo ni. A dydy o'n bwys na di. Beth fyddwch chi'n gweud wrth o cwplau eraill, neu pobl sengl sy'n moyn dod mlaen i mabwysiadu? Does na ddim... Da chi'n mynd arwydda'ch bywyd i ffwrdd wrth dod ymlaen a just gofyn y cwestiynau. Felly, os oes gennych chi unrhyw diddordeb, hyd yn oed os oes gennych chi llwyth y cwestiynau a da chi'n teimlo chydig bach yn nyrfus amdano fo, mae dal werth dod ymlaen a gallu siarad gyda rhywun a just clywed. Hefyd, os da chi'n nabod pobl sydd wedi mabwysiadu, dyna sy'n nathon ni cychwyn y siwrne, ffeindio ffrindiau wedi mabwysiadu, gallu siarad gyda nhw fatha chydig bach fatha hyn, gwrando a clywed straeon am sy'n nath o ddigwydd nhw, a ffeindio allan cyn gymaint, a mae'r social services yn fodlon iawn trafod gyda chi os da chi angen stopio, neu arafu pethau lawr, neu pethau fel yna, mae hynny'n gallu digwydd, da chi ddim yn gorfod just mynd full pelt and that's it. So mae yna digon o, mae yna cyfle chi gallu dod ymlaen a just gofyn. Mae'r proses yn drylwyr, mae o'n invasive, maen nhw'n gofyn cwestiynau personol iawn. Ond, dyn nhw'n mynd ac yn deud yr holl bethau yna wrth eich teulu chi, wrth eich ffrindiau chi. Dyn nhw'n argraffu pethau amdano chi a rhannu fo pawb. Mae o gyd yn cael ei wneud yn broffesiynol ac am reswm. Dwi'n meddwl bod ni wedi cael yn gofyn unrhyw gwestiwn heb bod yna reswm bod y cwestiwn wedi cael ei ofyn. A mae hwn yn bwysig i gofio, dwi'n meddwl. A mae'n helpu chi prosesu fo hefyd. Yndi, mae o'n paratoi. Mae'n neud chdi ista lawr a mynd, actually, dwi angen meddwl am hynna chdi bach fwy. Ac mae paratoi dy hun. Mewn ffordd, da ni'n lwcus yn dydyn, achos da ni'n cael hyfforddiant, a da ni'n cael paratoi yn hyn. Mewn ffordd, nad ydy cwplau sydd yn beichiogi plentyn, yn cael. So weithiau mae plant yn cyrraedd, a does o ddim math o cynhaliaeth neu help nag oes, neu unrhyw fath o trafodaeth o sut ti wedi meddwl am hwn. Ond da ni wedi cael profiad unigryw, a mewn ffordd mewn fraint yn dydi, da ni wedi cael gymaint o hyfforddiant, gymaint o gyfle i siarad efo'n gilydd, siarad, meddwl drwy pethau'n hun. So dwi'n meddwl, mae newid y ffordd ydych chi'n meddwl amdano fo, yn lle meddwl, ma nhw'n intrusive, ond meddwl, waw, ma nhw'n rhoi cyfle arbennig i fi fan hyn. A mae hwnna'n rhan o'r cymorth hefyd, so o'r foment gyntaf ffones ilan, o'n i'n teimlo fel bod rhywun gyda fi, bod fi'n gallu siarad i, a fi dal yn meddwl ni nawr, dros 4 blynedd ar ôl ni. Mae yna rheswm drost pob dim sy'n digwydd, falle fod chi'n mynd teimlo hynny yn y proses, a mi fydd na adegau lle ydych chi'n teimlo pam fod fi'n gorau wneud hyn, neu pam dwi'n gorau wneud y gwaith catra yma, neu pam fod nhw wedi gorau gofyn y cwestiwn yna, mae hwnna wedi agor floodgates mawr rwan i mewn i'n bywyd i, ond mae'r rheswm dros y fe i gyd, a mae'n helpu yn y diwedd. Just i benni off, a ydy'r daith wedi bod werth e? Mae fe gallu bod yn anodd. Mae cyfnodau i ni'n mynd trwyddo a meddwl, ffordd gorau i roi efallai. Ond ni dal yn gwenu, ni gyd yn hapus, a ni jyst yn teulu, a na fe, so
Yeah, Grêt. oedd e werth y byd. Werth y byd. Definitely. Ie, fel ti'n dweud, mae o'n gallu bod yn anodd yn dydi, mae'n gallu bod yn flinedig, ond ie, dwi rili yn gweld o fel braint mwyaf y byd cael bod yn riant i'n genod i.